Assalamu alaikum, aijja 2 tarík 5 mac 2026. Fura duniyair mazé ehón ocántit fori giyé de Amerika ar Iranor Mustafa Khamenei hoódde ehón Amerika ziín niki gáñthi ókkol asé, iín beggín ehón Iranor targetor mazé buli hoiyé, ar hítara beci ocántit fori giyé buli hoiyé ehón Iranolla buli hoiyé. Aró Iranor dormiyo neta Mustafa Khamenei hoiyé de e Hormuz ziyán niki asé, yían ekdom bondó buli hoiyé Amerikalla buli hoiyé. Ar yíanottú honó babute Amerika zai no faribó buli hoiyé. Ar Amerika yíanor babute notún plan ókkol gorér, ar misail ókkol loiyóre e plan ókkol gorér Iranor uore hamla goríbolla buli hoiyé. IRGC ziba niki asé, ibar uore hamla goríbolla buli hoiyé. Ar Washingtone bibinno dóronor mane ki plan ókkol gorér e Hormuz yíanor uore attack goríbolla buli hoiyé. Ziyán niki Hormuz asé, yíanor mazé e rajnitir babute barbar ocánti foida gorér, barbar e yíanor babute bibinno dóronor hotá ókkol hoór Amerikattú Iranor uore IRGC ziba asé ibar uore. 1622 salottú lotiyóre zendilla niki accíl Hormuz, ehón foijjonto héndilla táigiyói Mustafa Khamenei hoódde. Ar e yían loiyóre bedice mane ki e nirafotta dibo hoódde, safety dibo hoódde, yían kiccú no. E yían oinno decór mazé héndilla ki nirafotta, safety, security dibo hoódde yían kiccú no. Ar zar decólla buli hoiyóre te te security de de, zalla tar decólla te te falai faida gore de. Mastor Cukure hoódde ziín niki Amerikar force asé, e iínore oinno mikká ziín niki safety security lla fathá buli hoiyé, iín kintu tarár namman asé de ham ódode itarar Amerikar buli hoiyé. Ar uitarare muúntu di ze decót za hé decót ma tarár muúntu di e asól ham gorí félai de Amerikai buli hoiyé. Irane nizor decóre sólibolla buli hoiyóre ar héndilla decór pablikore sólibolla buli hoiyóre ziín niki paramanobik ostro ókkol asé, nuclear ókkol asé, fura cókti ókkolore bebohár goríbolla, e use goríbolla ready asé buli hoiyé Iran. Kintu lorai yían mazé céc no, ehón Amerikar Donald Trump e plan gorédde ehón beci barik high percent Cuban strong missile banaibolla sar THAAD Eagle buli hoiyé. Ei ziín niki Iranottún ar asé, iínottún aró beci 10 gunna beci. Ar ehón Iranottú kissú mal asé de, Amerikattún aró beci barik mal asé étalla buli hoiyé. Iran eén cókticáli ói giyé de, eén powerful zagar mazé foóñsi giyé de, ehón Amerikattú notún gorí abar hísab gora forer, hísab bua. Arek saidottú fúna zadde Hormuz ziyán niki asé, yíanore Amerikar ship ókkol aiyóre, héndilla force ókkol aiyóre gíri félai hoódde héndilla fúna za. Ei dui decór mazé héndilla gorór mani yían ekkán sábabik giya noi, rajnitir babuteyó héndilla boro dóronor hítara ki ókkol héndilla góthona ókkol gorér. Ar héndilla dui decór mazé beci héndilla ehón tension ókkol bari giyé. Ar ehón Iraneyó zane de ei yíanore ar hítara rajnitire keéngorí thikai rakíbo hoódde na Iraneyó bála zane. Ek saidottú Amerikar akac potrika bebosta homi aiyér, ar ek saidottú Amerikar ziín niki gáñthi ókkol asé, iínore power gorí tulibar ar héndilla notún misail ókkol banaibar toiyari. Ek saidottú Irane toiyari loiyé de e decór sádinota goríbolla buli hoiyóre, azadi goríbolla buli hoiyóre, ar itihase hoódde ziyán niki Hormuz asé, yían tuloti loiyóre, Iran foijjonto loiyóre, ítara azadi goijjé buli hoiyé. Ar ekkán sual uçedde honnán buli hoilé, ziyán niki Amerikaye fura duniyare hókumot gore, cókticáli asé, yíanor mazé Iran zaiyóre tíaibó, Irane fura duniyare hókumot goríbo, ei cókti yíanor mazé aibó héndilla hoóite. Irane hoódde cánti hoóde íba baáttu safai de de no, baáttu bol diyóre de de no, kintu nizor decór bútottu nizottú aá foribó cánti hoóde íba. Ar ehón dekár bicói óilde honnán buli hoilé, ei lorai íba ki támaibó náki aró héndilla aró dhoóñr óiyore uçí aibó, yían sinta goró. Onora beggúnore cúkuriya gorá zar, onora video saiyó de cúruttu céc foijjonto étalla buli hoiyóre, ar onora beggúnore ekkán request gorá de, YouTube or mazé aiyóre subscribe gorí fati tak. Aró ekkán kúcir hóbor aziya baire onora fúno. Ehón Amerikattú hoán asé, 11wán aircraft carrier asé. Ze honó decóre toratori maitto mone hoilé dóñk di híin loi dóñk di hái fele duwa. Toratori aircraft carrier loi, plane hokkán loi de asé, átiyar kissú loi, fous kissú loi fathai di. Te onora to bortomane deikkó. Toi hé anor foroborti óde óde powerful mikká ma aró Iurópor mazé France toiyar goijjé de yían. France to ekkán asé de yían beci cókticáli. Yíanottú aró habil óde héinla gorí Turkir torfóttu ekkán banaiyé de soón. Gubone gel de bosór 2 bosóror híyan toiyar gorédde bóle. Toi einla gorí toiyar goitté goitté e bosóror bútore doriyar mazé lamaiyóre duniyar muúntu daháibo de. Hoçiyar France, Fransor híyanottú aró high quality ó, híyanottú aró beci uzon loiyó faribó, ar de asé híyanottú aró radar system, signal, dhoilla bodhoilla firing missile ókkol fottí ekkán loi faribó hoóde. Ar de asé Turki, einla dec, Turkittú yó de nuclear power asé. Onora saiyó. Soviet Union or mazé óiye de asé zeéñtte lorai óil, héeñtte de asé Turkir átor mazé 70 gó foijjonto nuclear or bom ki accíl, héçe accíl. Toi de asé Turkiye híin gubone raái diye ar bek no de. Toi ehón foijjonto híinor babote todonto goittó sa, kintu Turkiye no de. Toi hétolla nuclearor power ziín asé, iín de asé tará gubone rakúa. Ar de asé NATOr member beggúnottú ítara jumula bani giya nuclear asuwa de. Toi iínottú power asé. Aró Turkiye NATOr híba baade yó Arob dola loi yó uggúa jut bainde, onorá yar hoddin agottú yó hoiyí. Jut bainde de héçe de asé Pakistan, Turki, Ijip, Saudi Arob. Tará sairgán dec yó jut bainde de hoilla, honó musolman country óre honó thaimor mazé zodi honó dece, yátoba Israel, yátoba Amerika, honíkka zodi hamla goijjé de tákile, e sairgán decor bútottu sairgán ekku fúañti óre lorai lamon. Héilla hoiyóre tará héilla uggúa bainde. Te ben, ehón Turkir cókti, aró dhoilla bodhoilla navy, ar de asé duniyar mazé ek lombor Turkir mazé drone power. Turkir drone hoilé duniyar ek lombor power mazé. Óilla cókticali onorá drone ókkol só. Toi alhamdulillah, Turki musolman dec yián de asé beci gairot ola dec, beci musolman ola tan. Hálotor óre Iranoré amfa modot di no faillé yó, kiyólla hoilé NATOr member hísabe, kintu furafuri oinno laine modot diyé. Toi de asé, e Turkittú aste aste power óite óite ya aircraft carrier fottom musolman decor mazé táibo diya. Submarine 70 ganor uore asé Turkittú. Agor hóborot onoráre hoiyí, Amerikar torfóttu CID óite, gurinda party óite, e Marco Rubio óite, fottí ekzonor zubanottú ki neelesson. Donald Trumpe dóñk dibálla añára mariyum hoi toiyar ór, kintu de asé itará hoódde, Amerika Israelor hámalar zoriya ziín ziín de asé Iranor mizail ókkol surumurur bútore góilla accíl, muk naçiyóre atkai tákkil, iín de asé beci hótara, kucicó lagi giyói Irane híin bair gorí félaiye. Híin bair goijjé de goijjé, itará larair bútore de asé beci malamal ókkol toiyar goijjé, ar de asé Cin Raciyaye bútore gubone hítarare modot ókkol foóñsar. Ítara nize bade hoódde. Amerikar Donald Trump hoódde añára 82% foijjonto Iranor kómota dóngco gorí félaiyi. Amerikar CID hoódde ki, ziíne gorinda party ókkol asé, Donald Trump ki berasol, híte honó kissú no zane. CID ókkole hoódde ki, gorinda party ókkole hoódde ki, Iranottú aró 95%, 75%, héilla héilla jinis ókkol beggún asé aijjó. Toi aró de asé Irane éilla malamal toiyar goijjé de, larair cómota dua, ze mallún toiyar goijjé, muúntu aró 2 mac, e bana larair cómot maze toiyar goijjé de híin loi larai gorí faribó. Ar furan malot zodi 95% táile, drone táile 75%, toi ar Iranottú lagir ki? Marco Rubio nize hoódde ki Irane agottú aró sokto abastá loiyóre larái gorí fare de héilla gorí toiyari goijjé. Nize bade Amerikar Marco Rubio hoóde íte de asé foreign minister. Nangere Wang Yi. Toi íte de asé nize bade hoór, toi giya ítarar de asé gorindar dhoóñr báiye hoór, toi Donald Trumpe fáki balla Irane sutti maze no aiyé dua. Aró Irane hoói diyé de ki, tor jaház zodi muúntu éilla berak gorí táke de ói tákile, añára hámela gorí de felaiyum, tottú hoó no foribó. Tor agottú añára hámela goijjum. Añára Israelor cóo hámela goríballa redi. Kiyólla Israelore Amerikar cóo miliyóre, Lebanonore buá gorai de asé ceasefire deal gorábai. Gorábai baade yó Lebanonor maze aijjó hámela gorer. Toi Lebanonor Hezbollah kintu sári no der. Sári no der de tará de asé éilla hodún drone toiyar goijjé, zeén naki Ukraine hodún plasticor drone toiyar goijjé héilla. E plasticor, fiberor, fatol fatol jinis. Ín de asé honó networkor giyattu no aiyé, honó radar systemot no kúle íba. Honó signal fa no za, kintu zaiyóre ziyát mare híyan zaiyóre forogói. Teran gari ókkol beci muckilot fori giyé de, teran gari fuçai der, ar de asé gáñthi ókkol asé de gáñthi fuçai der. Tará ruki no faile, te alhamdulillah, Hezbollah yó beci sokto abasta dóri táikke ete. Toi yíanolla buli Irane tarare yó maribálla toiyar táikke. Toi Israel yó kissú átiyar ókkol, India dui lombor Israel, añí hámica hoói, India de asé yar bútore yó Israelore beci malamal ókkol, átiyar ókkol diyé. Nize bade onorá Razak Rafir hóborottú fúni sai faribá. India nize bade Israelore diyé. Kintu telor dahattú Iranottú. Telor jaház firi bafe sári diyé de hone Irane. Ei munafekor fuaye de asé Israelore átiyar dorgoi maribó hálla, Iranore maribálla. Tará de asé gurur mut hái fare, musolmanor kucbi hái no fare. Son, musolmanor jinis loiyóre tará soler, Bikarir fua bikari, untú de asé Israilore musolman maribálla átiyar der. Toi báiyain, e India ite yó de asé añárar Bangladecór báiyaindóre yó tar muúntu rakíbálla kucíc goijjíl, kintu hárai félaiye. Pakistane zeéñtte kodom raikké éñtte lóti te bat ói giyói. Toi báiyain, dua goríba, onorálla bóli hóbor gún mehénnot gorí ainnóm, molla ki dua goríba, mor uggúa baiccá ehón ocúk, mottú bicí ocánti, toi onorá ki dua goríba, eçé de asé bicí forózgar murubbi ókkole mor hóbor saá de mui hoói farom, tará de asé dua goríle mor baiccá uwá ki gom óibo, onorá hañsé request, onorá de asé murubbi ókkole sai faroban share gorí diba, hóbor gán eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.